Ҫӗршыври чи паллӑ «Контактра» социаллӑ сайт чӑваш чӗлхипе пуянланчӗ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме «Хавал» пӗрлешӳ 4 ҫул ӗҫленӗ. Хальлӗхе вӑл тӗрӗслев мелӗпе ӗҫлет. Куҫару ӗҫне пуҫариччен чи малтан сайт администрацийӗнчен ирӗк илмелле. «Контактра» сайтӑн тӗп офисӗ Санкт-Петербургра вырнаҫнӑ. Телее, «Хавал» пӗрлешӗвӗн ертӳҫин Александр Блиновӑн ҫывӑх юлташӗ шӑп ҫак хулара пурӑнать. Вӑл пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ та хастар чӑваша. Паллах ӗнтӗ, эпир пирӗн ушкӑн пӗчӗкке пулнӑ ӗнтӗ, пурне те паллакан ҫынсене те контакт урлӑ реклама пама пуҫларӑмӑр. Камӑн куҫарас килет, камӑн пулӑшма хатӗр ӗнтӗ. Пурне те чӗнме пуҫларӑмӑр. Анчах ҫынсем интересленеҫ, куҫарма пурпӗрех хутшӑнаҫ те хӑшӗ-пӗрисем. Анчах куҫарма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен унта терминологипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем питӗ нумай. Ҫакна мӗнле куҫармалла ӗнтӗ? Калӑпӑр, унта питӗ нумай ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Мобильная связь мӗнле куҫармалла? Никам та пӗлмест. Камран ыйтмалла? Никам та пӗлмест ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ, ыйтма пуҫлан пӗри ҫам пек шутлать, тепри урӑхла шутлать. Пӗрлӗх ниҫта та ҫук ӗнтӗ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пӗрле пуҫтарӑнсан терминсене харпӑр хӑй чӗлхине куҫарас тӗллевпе ятарлӑ сайт уҫнӑ. Ют чӗлхе сӑмахӗсене мӗнле куҫармаллине унта тӗплӗ ӑнлантарса панӑ. Сайт хатӗрпе пӗрех халӗ, апла пулин те ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Терминсене чӑвашлатнипе нумайӑшӗ кӑмӑллӑ, анчах ҫав хушӑрах хирӗҫҫисем те пур. Йывӑрлӑхсем пур ӗнтӗ. Халь те хӑш-пӗрисем ах, эсир мӗнле куҫарнӑ тесе пӗлетпӗр. Хӑш-пӗрисем теприсем итлесен, а эсир кун пек куҫармаллаччӗ, мӗншӗн кун пек куҫармастӑр? Пирӗн ялта ҫын пек калаҫҫӗ, а эсир мӗншӗн ун пек куҫармастӑр? Хӑш-пӗр кун пек кунта Скворцов словарь пирӗн пур теп, Ашмарин словарь. Эп вӗсене палламастӑп, пирӗн ялта ҫын пек калаҫҫӗ. Тетелте чӑвашла ӗҫлессипе кӳршӗ халӑхсенчен кая юлни палӑрать. Социаллӑ ҫыхӑнӑва марилле, ирҫелле, пушкӑртла, тутарла пиртен маларах куҫарма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗлӗх чӑвашсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл атте-аннене чӗлхене юратма, тӑван халӑха хисеплеме вӗрентӗ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.